Ka Wali di. Ya, ya, ya. Ya, nyang peureulèe peugah uroe nyoe, peue Teungku Syeki kamoe uroe nyoe hana galak keu ureueng droeneuh, keu pergerakan droeneuh, kamoe galak, tetapi uroe nyoe peukheun harôh neulakukan lé droeneuh, neumita cara, kiban cara uroe nyoe droeneuh beuna ureueng seutôt, droeneuh harôh diskusi, droeneuh sidroe ureueng tuha uroe nyoe ka meutuha lé kamoe. Nyan ban. Jadi meunyoe memang saat kamoe mengkritik, kadang-kadang kreueh, kadang-kadang leumoh. Nyan wajar-wajar saja. Nyan ban. Kamoe hana galak cit uroe nyoe keujadian di Aceh uroe nyoe nyang ka teujadi uroe nyoe ka 18 thon uroe nyoe ka deuk-deuk troe teuk. Nyan ban. Beungèh meucit, tetapi kamoe uroe nyoe teungoh meupike seucara laén kamoe seucara pribadi uroe nyoe. Na cara kamoe seumike mungken leubeh kreueh bak droeneuh seumike Syeki. Tapi kamoe hana peugah uroe nyoe. Hana peugah. Peucit, teutap kamoe teungoh seumike dan strategi-strategi ka lheueh kamoe atu uroe nyoe. Nyan ban. Tapi, uroe nyoe tabi keuseumpatan keupada mereka-mereka harus berpikir dan berbuat peue nyang leubeh gèt uroe nyoe nyang seumike keu bansa teuh. Nyan mantong Syeki. Terima kasih. Terima kasih Teungku Burak Mila nyang ka lheueh neubi pendapat ataupun tanggapan dari droeneuh. Inoe tasambong bak Yang Mulia Abu Sambo. Tolong mic kamoe serahkan Abu Sambo. Baik lé, keu Om Boy lé, Om Boy lé. Tolong siat lé. Siat. Oh, jroh, jroh. Terima kasih. Lanjut, Om Boy. Bah keunan bak nyan ilèe, ataupun bak Syeki ju ilèe, pakriban. Oh, jroh, jroh. Teungku Syeki, watèe ngon teumpat, mungkin tanggapi keu peukara nyang geusampaikan lé Teungku Singa Pasè dan Burak Mila. Sambung Teungku Syeki. Ayo, tapi lôn, mungkin lôn apresiasi keu ureueng droeneuh. Cuman, meunyoe neupeugah umpama jih ureueng droeneuh na strategi laén kan hana masalah toh. Dang-dang tapreh strategi laén, ilôn nyang jeuet lôn peubuet lagèe nyan, lôn peugah lôn peubuet. Cuman masalah ureueng ikot hana ureueng ikot. Nyan bèk neujak peusalah lôn, di lôn ka lôn upaya deungon segala cara. Karena lôn ka lôn woe u Pidie nyan bak Teungku Burak Mula, sigoe hana muphom. Baik lôn inan di peukheun di Pasilok na, di peukheun daerah peukheun nyan Tangga na, mandum na lôn jak. Jadi nyang ék lôn jak mandum ka lôn keliling. Jadi nyang hana ék lôn jak lom, lôn terbatas. Leubeh lôn kon Superman, ka lheueh lôn lakukan. Tapi nyan mandum hak. Neuwoe keulayi beuh, Syeki beuh, neuwoe keulayi kan dan meuduek lé sigoe tanyoe beuh. Neuwoe keulayi nyoe beuh. Nyoe ka rilek nyoe, nyoe rilek nyoe ka mantap nyoe. Neuwoe keulayi lé, pajan-pajan neuwoe, neupeugah enteuk nomor HP enteuk lôn tapping droeneuh rot likot. Tameureumpok ngon Singa Pasè, meureumpok ngon Abu Sambo, ngon lôn enteuk, kan, ngon Tanoh Deli enteuk, na ramé rakan-rakan laén tameureumpok ngon droeneuh. Untuk kepentingan nyang gèt. Sebuta sapa ngon Syeki beurukon. Syeki lam Jokowi cit. Beutôi. Beutôi, beutôi nyang buka beulagak. Sajan, sajan, sajan Irwandi, sajan Laskar Merah Putih, sapa cit. Ini jadi. Daripada anggaran. Anggaran baru. Singa Pasè neupajoh ranup ilèe nyan, bèk huk ngon ranup. Nyan mamah ranup bupah ilèe. Sapa cit. Sigoe-goe beuna iklan, sigoe-goe beuna iklan na bom kem-kem sigoe-goe Syeki kah? Ah, geujak lam Laskar Merah Putih inan na lôn. Geujak sajan Irwandi na lôn. Geujak sajan PA watèe awai na lôn. Geujak sajan Jokowi na lôn. Mon peugah teuma. Mandum na lôn. Cuman sajan Siti Yoso nyang hana lôn. Sajan Jimmy nyang hana lôn. Jroh, jroh, Yang Mulia Singa Pasè. Jinoe jeuet tayue lanjut bak Teungku Syeki. Lanjut Teungku Syeki. Mungkin tanyoe iklan. Hana boleh. Teuntèe uroe nyoe kan, ilôn kan mandum lôn teurimong. Haba ureueng droe lôn hantom lôn meusalah, kan? Cuman uroe nyoe nyang peureulèe lôn peugah sisabe, peusoalan Aceh nyoe carut marut, phak liak, nyan di miyueb Helsinki. Uroe nyoe ureueng-ureueng droeneuh mungkin na nyang ka na nikmat, na nyang hana nikmat, kan? Cuman uroe nyoe, seakan-akan kon uroe nyoe berhadapan ngon lôn, sang lagèe lôn nyang peubuet masalah MoU nyan. Tapi bagi lôn hana masalah lôn peugah tadi. Silakan cara ureueng droeneuh pike. Ilôn lagèe jeuet lôn, lôn peubuet. Pakon hana neudeungoe. Lôn ka lheueh lôn keliling 3 buleuen di Aceh, hana pri-pri lôn jak untuk lôn jak bahai teuntang peusoalan Aceh. Tapi teunyata ureueng han item ikot, Pakon han jitem ikot? Karena na faktor. Hana meu'oh ngon ureuëng-ureuëng nyan, karena leumah muka deuh hana meuteumé, na harapan-harapan laén kadang, kadang. Deuh nyan hana péng duek jak. Ya kan? Keu lhée teumakot. Ya kan? Ha, jadi watée keu ureuëng jak, ha, hana na prestasi. Ha, keu ureuëng hana jak, neupeugah hana ureuëng jak, neukhém-khém hana ureuëng jak. Mapa na ureuëng jak? Padahai deungon na lôn inan di Aceh 3 buleuen, meudeh jeuet tameusaho, jeuet tameusaboh. Na lôn di Banda Aceh, na lôn di Saré, sabe lôn peugah audio, video. Na lôn di Pidie, na lôn di Pasir Lok, na lôn di daerah di Duri. Angga? Jadi nyan mandum Teungku, watée tadiskusi nyoe beubak masalah beuneuteupeu. Bék keu ureuëng nyang hana peugét masalah neujak debat ngon lôn. Hana beuguna, han akan selesai persoalan nyoe. Seumusti jih nyan ka beureh. Uroe nyoe taduek nyang kureueng jak baroe, untuk tahimpun saban-saban, semoga beuramé untuk tapeulaku peujuangan nyoe, minimal tadesak peurti-peurti nyang ka mangat lam M29 nyoe bri tanggong jaweueb. Nyan kon gob geutanyoe nyan cit musoh indatu tu. Ikau galak italo geutanyoe. Geutanyoe soe nyang peutalo, nyan internal nyoe tabahas. Semoga tu beuna keukuatan. Bék neuyue peutamong yue lawan lôn sidroe RI keunoe. Ha, sedangkan lôn lawan nyang partai nyan RI, Teungku, nyang partai nyang peukong RI. Hana meucéh lôn nak peugah wak teunak polisi, wak teunak TNI, wak teunak Jokowi. Nyan keuh deungon ka lôn peugah nyan partai nyan adalah sambong jaroe Indonesia nyang ka saban. Nyan nyang mampu lôn peulaku, Teungku-teungku. Nyan gubunur, bupati, nyan sambong jaroe Indonesia. Meunyoe ureuëng droe ka lheueh neubaiat ideologi Aceh Merdeka, kon meunan basa lôn sabe. Meunyoe neuteurimong cit, oh, silakan. Hana lôn larang ureuëng droeneuh. Lôn nyang na lôn imbau, maka nyang ék jak, nyang ék peulaku. Arak wali sekalipun. Dari awai hana ureuëng jak dukung 100% laju, nyan gohlom na pengkhianat. Apalagi uroe nyoe ka na pengkhianat nyang nikmati pengkhianat-pengkhianat nyan, kemudian ureuëng droe geutanyoe inoe nyang tadiskusi tiep malam ngon lôn sasaran nyoe mandum nyang tamong dalam nyoe, hana sidroe ureuëng nyang peugah teuntang nyang Malik Muzakir Manaf, ureuëng 17 thon ka pakon ijih hana dikerahkan keukuatan rakyat meunyoe Jakarta ka ikut awaknyan. Pakon hana dikerahkan? Lam deh nyan, jak Teungku Syeki, ureuëng saban-saban tanyoe, tajak kerahkan bansa teuh, bansigom donya, talakée tanggung jaweueb. Ho beudé keu ko. Kiban para syuhada nyang ka keureubeuen 30 ribée. Bék gob tapeukeureubeuen uroe nyoe tajak peugah, oh, hana peue-peue awaknyan bah cok jabatan. Keupeue tayue prang gob? Meunyoe peureulée teuma bak jabatan bak nyang talawan beurangkat, nyoe nyang lôn peugah sabe, peue na salah nyang lôn peugah nyoe? Peue ék mungken nyan diyue Libin, peue ék mungken diyue Jakarta, lôn jak peuék seumangat bansa Aceh untuk bangkét lom. Jadi bék teuracuni utak-utak dalam ureuëng droe. Nyang peureulée lôn peugah, sayang that ureuëng droe nyang ka peunah neumuprang, ka lheueh peunah neubaiat, ka lheueh peunah neumusumpah nyang ka keunong beudé. Ha? Uroe nyoe lagée mie keu-eu, beungéh na lôn peugah meunan. Hana lé peurlawanan bacut neubiarkan lagée nyan, beungéh na. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, lôn adalah sebagai manusia nyang biasa, lôn nyang mampu lôn peubuet nyan keu lagée nyan Teungku. Nyang kureueng mampu lôn peubuet, tapeubuet beusama-sama. Nyan sabe himbauan lôn. Jadi bék neupuwoe klah bak lôn mandum-mandum. Ha, jadi nyang keu lagée nyan Teungku-teungku meutuah, lôn hana beungéh keu ureuëng droeneuh bacut, rak salah neupeugah lôn peubeutôi. Karena ureuëng droeneuh korban, lôn korban, mandum geutanyoe korban. Nyang cok nikmat dari korban geutanyoe, Muzakir Manaf lôn kheun nan laju. Hana takheun nan neupeugah, hana jeulaih-jeulaih itu. Bak Abu Rada, Malik Mahmud, Doktor Jenny, si Irwandi, dan rakan-rakan nyang keu cok nikmat. Geutanyoe nyang dawa sinoe, nyang bucok roe kadang-kadang na nyang na, na nyang hana. Jadi nyoe lakée meuáh Teungku-teungku meutuah. Saruji tanyoe sesama nyang korban nyoe tagusok dada. Tagusok dada. Nyoe beutôi bansa lôn, bék lé taseungab, bék jeuet keu bansa lamiet, bék lé bansa teumakot geutanyoe, bék lé bansa nyang hana beudaya lé geutanyoe. Geutanyoe nyoe bansa nyang teukeunal lam indatu, geupeuleumah lé indatu geutanyoe, geutem maté-maté deumi geupeutheun tanoh ié. Geutem maté-maté han geutem deungoe peurintah bansa laén nyang ka lheueh geupeuleumah oleh para syuhada 30 ribée. Dan watée masa lom DI TI dan masa para sultan awai. geupeuleumah deumi geujaga tanoh ié dong. Troh bak geutanyoe ban ka na damé, ka jeuet lagée nyan mantong, padahai damé nyan mantong taseumah RI, mantong tadeungoe peurintah bak RI, mantong taseumah merah putih, mantong tajalankan hukum-hukum nyang dijalankan oleh Indonesia, mantong tapeukong geutanyoe nyang beurokon anti, tapeuduek lom burông garuda bak talak. Taseumah merah putih, taseumah lom ureuëng laén. Mantong nyan tajak peubeutôi, mantong nyan hana jeuet takheun salah. Kiban jiwa raga kon ka diracuni. Nyoe lôn lakée meu'ah bak ureuëng. Nyoe kon ureuëng droe ka diracuni, ka diika beutôi-beutôi, hana mungken ureuëng droe nak peusalah keupada ureuëng nyang peugah nyang beutôi. Hana mungken. Nak tudoh lôn, nak fitnah lôn, nak peugah meunoe, nak peugah meudeh teuhadap lôn. Bék neuikot lôn, neujalankan ni ureuëng droeneuh, bék na roh lôn jeuet. Ka meunan lôn peugah. Umpama ureuëng droe hana galak neucuriga keu lôn peurintah nyoe, peurintah jih. Pakon hana peulaku lé ureuëng droeneuh? Watée lôn peulaku pun hana tem. Neupeulaku lé ureuëng droeneuh. Mungken jak peurintah ureuëng droeneuh, di até neupeulaku lé ureuëng droeneuh. Hana mungken, syedara-syedara lôn. Nyoe nyang harôh neupaham, beugleh utak neuh bék diracuni oleh ureuëng syeki. Lôn kira lagée nyan Teungku-teungku meutuah, nyoe na ci bayangkan, baik Teungku Burak Mila, lôn ka lheueh komunikasi, jak keunoe Teungku Burak, pat droe luak meurumpok, di Pidie, ka gadôh handphone-handphone, ka hana aktif-aktif handphone-handphone. Nan cit ureuëng-ureuëng laén, ka lheueh lôn jak mandum, lôn jak telepon mandum. Nyang jak, peucéh lôn peugah bak Cut Pit ka lheueh lôn jak, bak ulama-ulama nyang di Pidie ka lheueh lôn jak, bak ureuëng-ureuëng tuha ka lheueh lôn jak. Teuntée hana mungken, lôn keulileng 5 juta, syedara-syedara lôn. Keudeh u Tangse ka lheueh lôn jak, u Geumpang ka lheueh lôn jak. U mandum ka lheueh lôn jak, keudeh u Pasè ka lheueh lôn jak. U Banda Aceh ka lheueh lôn jak. Watée hana meurumpok ureuëng droe, peue droe nyoe peugah teuh hana lôn jak u laén. Mandum ka lheueh lôn jak. Nyan éh nan mampu lôn. Jadi, bék neupaksa nyang hana mampu lôn di ureuëng droe. Wali beuneuteupeue watée geugeurak phon, nyan, wali, hana ramé cit nyang ikot. Hana ramé. Ha? Tapi uroe nyoe kana keusabaran gobnyan, kana memang keuikhlasan gobnyan geupeubuet laju-laju. Tapi lôn bék nak sama lagée wali. Lôn kon lagée wali. Lôn isi saboh peunerangan-peunerangan peue nyang geupeugah lé wali. Nyan nyang lôn peujalan inoe. Göt, syedara-syedara lôn. Göt, kru seumangat, baik Panglima Burak, lôn hantom na beungéh, dan keu ureuëng droe hantom lôn beungéh. Meunan cit Om Boy, geupakat meurumpok, lôn jak meurumpok, lôn jak, gobnyan pun ka peunah geujak u rumoh lôn, ngon salah ka nyoe gobnyan. Ka lheueh peunah geujak u rumoh lôn Jakarta, ka duek. Beutôi lôn. Syeki, siap. Jadi ka lheueh peunah duek di Jakarta. Kiban lôn sambot gobnyan, kiban lôn peugah bak gobnyan, nyoe ban strategi-strategi Teungku, laén hana mampu lom tajalankan. Tapi watée geutabong peurtanyaan bak lôn nyoe, seakan-akan lôn hanya seukeudar lôn ôk-ôk mantong, nyang maksud gobnyan. Pakon han keujeuet? Pakiban tajeuet? Uroe nyoe keukuatan tanyoe gohlom seb. Maka lôn peugah bék tajak pok keureta apui. Tapi meunyoe ka siap, lôn siap, lôn peugah. Kon berarti lôn tulak han siap. Ha, meunan cit di Aceh ni, rab limong droe lôn jak, lôn siap. Ho ureuëng laén tanyong labeh. Syeki ka troh pakon tanyoe han tajak. Hana tapeucaya Syeki, tulak Syeki lam laôt jak ureuëng droe ikeue kon jeuet. Meunyoe memang beutôi nyan. Teungku Syeki, gét, mungkin that jeuet talanjut lom Teungku Syeki, inoe tajok watée lé keu teungku-teungku nyang na lam room nyoe. Jinoe talakée peundapat bak Abu Sambo, mungkin bunoe hana meukalam Abu Sambo. Jeuet neubi Abu Sambo peundapat. Meunoe pandangan, meunyoe memang ureuëng nyang hana beutôi, nyoe hana beutôi, Teungku Syeki ju taboh keu panglima gobnyan ikeue ju, tanyoe likot lagée Mualem jameun kiban. Nyang ban, kan peue taba ju keudeh u Jakarta ju ataupun peue taba lauteun. Nyang tapeugét struktur baru. Kiban peue na pendapat awak droeneuh. Memang nyang hanjeuet tapakek lé. Ya. Peue ka siap Teungku Syeki. Droen taangkat keu panglima aju, sabab nyoe tapreh-preh hana meusoe kah. Berarti meunyoe hana taakui nyan, berarti droen ju tapeuduek ikeue. Lagée jameun nyang Mualem ikeue. Nyan berarti ju teuntram, pupe darah bansa Aceh lom keumbali. Nyang meunan, Yang Mulia. Jroh. Teurimong gaséh Abu Sambo. Om Boy, kiban na tanggapan, Om Boy? Tenang, Syeki bacut, tarik nafah. Santai bacut, ayo, bék tegang-tegang that. Nyan barô bacut lôn siram. Jadi nyan gohlom brat, Syeki. Karena tapeugah haba bak media sabe tuha-tuha teuh, jideungoe lé aneuëk-aneuëk geutanyoe, jadi santai mantong. Nyan gohlom brat, nyan barô 10 persen nyan, Syeki. Teugon gah u brat lom bacut teuk, enteuk takot neutreun. Jadi Meunoe. Meunyoe taulang u likot lom trok bak peurihal wali nanggroe, panglima. Ha, lé nyan tapeubeuhe droe tanyoe, tapi bék konyol lagée neupeugah droeneuh bunoe kan. Ha, jadi neuajak droeneuh, droeneuh dikeue, lé nyan ka neupeugah droeneuh ikot. Jadi nyan keuh ilôn nyang payah lôn tamah kupi nah. Siap, Bang, santai mantong, bék neukim. Kabeh kupi Om Boy nyoe. Siap, Urak Mila neutamah kupi-kupi. Nah, jadi adak jeuet keu ukeue nyoe, nyang keu lagée lôn peugah bunoe, jadi tapeunyambong komunikasi, Teungku Syeki. Lôn salut keu droeneuh, ka lheueh lôn peugah bunoe awai. Respect keu peujuangan droeneuh. Abéh daerah Aceh neukeulileng, neujak cek pakiban kondisi Aceh jinoe. Tapi bék salah-salah neupakat ureuëng. Kadang-kadang droe neupakat nyang teupeh-teupeh até keudeh. Nah, jadi enteuk nyang keunan jeuet kubu. Nah, meunyoe bahasa tanyoe ureuëng tuha untuk komunikasi, tanyoe meunan. Sakét até ngon hana sakét até tanyoe tameuduek ideh. Pakon sakét até? Nyan tapeubeutôi. Pakon keucewa? Nyan tapeubeutôi. Tapi meunyoe atra sot-sot sabe taulang nyan habéh-habéh. Malah sa lagée lôn peugah bunoe. Nyoe kreueh lôn peugah haba, tapeugah haba basa Aceh pih nyoe. Jadi meunyoe lôn simak nyan lagée aneuk siram minyeuk. Takhawatirkan enteuk geubeudôh singa pasé, geutiek putéh rukok inan meusambui teuk. Karena hal-hal nyan ramé ureuëng manfaatkan dan geupreh-preh ureuëng beudôh nyang meunan. Jak seumiram meunan kan. Jadi bék lé taceurita keu masalah pakiban karu jameun, ini itu segala macam. Sedih teuh, apalagi umu tanyoe nyoe ka menjelang 50 thon dum. Jadi han leubeh tapeugah pat lôn watée nyan, ini itu segala macam nyan han leubeh taceurita pih kan. Ha, jadi ingin lôn Teungku Syeki gét geugrak nyoe. Buet Teungku Syeki lôn salut lôn. Tetapi aci bék bergerak di tempat. Meunyoe dit nan ka neupeujuang Syeki, sayang teuh abéh watée. Malah terjadi perpecahan pendapat dum ureuëng geutanyoe. Jadi jinoe neuci introspeksi, mungkin meunyoe menurut lôn, kadang na nyang salah berarti dari pergerakan Teungku Syeki. Jadi nyan pakiban neupeubeutôi, tapeunyambong silaturahmi, tapeunyambong komunikasi, nyan lôn rasa saboh langkah nyang leubeh gét, nyang leubeh jroh. Oh pakiban singoh taneuk peugét aksi. Kadang-kadang ureuëng nyoe cit geudukung untuk tapeugét aksi di Jakarta. Ureuëng nyoe di nanggroe geudukung, peutinggi-peutinggi di nanggroe kadang geudukung. Tapi mungken ureuëng nyan uroe nyoe han jeuet geupeudeuh droe geuh dikeue. Tajak geutanyoe nyang jeuet peudeuh droe. Nah, jadi bahasa-bahasa nyan keuh bahasa di belakang layar. Jadi hana mungkin lah tasurak-surak bak media. Pasti nan teuk nyang memanfaatkan. Namanya ide ini itu segala macam nyan, bak ureuëng geutanyoe pat, Teungku Singa, Teungku Burak, dan ramé ureuëng-ureuëng geutanyoe laén di Aceh kan. Petinggi-petinggi. Apalagi na Jakarta, na bak kanto DPR RI dumé pat, di luwa pih ramé. Nah, jadi komunikasi nyoe tabangun. Nah, mungkin meunyoe menurut lôn nyang keuh Teungku Syeki neuci duek seumiké-seumiké peue teuma nyang salah nyoe, sehingga padub treb kalon-kalon perjuangan droeneuh nyoe kureueng berkembang, kon hana berkembang. Lôn sedih lôn, memang tanyoe ka lheueh tapeugah haba watée nyan, dua goe taduek tapeugah haba kan. Lôn hana ragu, lôn lagée ureuëng nyoe ragu, meusti jih takaitkan sabe droeneuh deungon nyoe, deungon jih segala macam. Nah, lôn hana. Lagée nyan Teungku Syeki. Jadi saran lôn bak Teungku Syeki nyan mungken meunyoe jeuet hai neuci introspeksi bacut tentang gerakan atau ide-ide Teungku Syeki selama nyoe mungken na nyang salah. Nyan tasama-sama tapeubeutôi, ha, leubeh mengarah kepada nyang gét ukeue. Nyan mantong Teungku Syeki. Lôn lakée meuáh meunyoe na ureuëng gét bak lôn marit. Ha, lôn lakée meuáh Teungku Syeki. Jroh lagée nyan mantong bak lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Host, mungkin na ureuëng nyoe lom nyang meuheuet neuék, kadang neumeukalam-kalam. Jeuet lôn izin lôn atau neupeutrön lôn hana peue-peue. Oke, terima kasih. Cuman katanya na gurée, Teungku Putéh RK Ayu. Katanya yang na kesediaan untuk langkah watée. Talakée tulông seunyueng gaki keunoe watée mangat jeuet tapeuék. Sigohlom talanjut bak Teungku Syeki, mungkin talakée peundapat bak Yang Mulia Singa Pasé teuntang peunyataan Syeki bunoe. Jeuet neutanggapi. Hai, nyan ka göt tanyoe, berarti Syeki peugah haba. Syeki tanyoe ka göt. Berarti meunyoe ka göt, hana saran lé bak lôn teuma nampak bak Jawa burak mila na kadang apa keuneuk meusampoe. Ha, lagée nyang Om Boy peugah ka beutôi. Nampak mungkin kurang bila, lôn meunyoe ka steril Teungku Syeki ka alhamdulillah. Ha, penting beusteril mantong. Nampak Pak Jawa, lanjut. Yo, terima kasih. Ini buka, kadang pun nak buka. Nah, jadi meunoe kan, nyang seubeuna jih nyan peue lagée peugah lé Teungku Syeki nyan beutôi, jeuet dah beutôi. Tapi oleh bansa Aceh nyang na di Aceh, oh mantong nyang geujak Teungku Syeki, hana dipercaya gobnyan karena hana dituri gobnyan. Ngon soe mesyuarat, soe peurintah, ngon soe yue woe keunoe Aceh untuk ya bergabung ya peugah nyan. Nyoe hana mupat gobnyan, hana ituri. Adak meukai ituri lagée beurokon kai ituri ureuëng, mungkin nyoe cepat meuluas, cepat meusaboh. Tapi karena nyoe hana ituri, nyoe peureulée tatanyong lé gobnyan geuduek Jakarta. Sigohlom duek Jakarta pat. Gampông kutupai lôn, gampông kutupai lôn di Laweueng. Ha, tapi nyoe peukara gobnyan lé pat gobnyan. Peue buet gobnyan. Ha, nyoe peureulée tateupeue. Maka le Tripoli nyang di luwa. Peue na geumeudong mesyuarat, na peurintah gobnyan yue gampông. Dua lah meupadub-padub droe, bèk geuwoe sidroe. Meunyoe geuwoe sidroe nyoe, apalagi di Jakarta geubeudôh. Sagai-sagai hai peucaya bu bansa teuh. Kenapa kan? Dikira nyan ureuëng panco peudawaian. Ureuëng peureuleuh lom. Nyoe pike meunan. Laén muprang lé ureuëng. Deuek maté aneuk-aneuk i. Ureuëng nyoe itoe kapu aneuk i rumoh. Hana pat tacok nyan. Jadi nyan nyang tujuan jih peugah. Jadi kon teusalah nyan. Gobnyan hana geumesyuarat, ngon soe geumesyuarat. Di dalam hana mesyuarat, di luwa hana mesyuarat. Kiban geuwoe sidroe keuh, minta turi dan. Meunan mantong. Jroh, terima kasih. Mungkin dari ureuëng nyoe hana lé tambahan, jinoe talakée ju jeunaweuk bak Teungku Syeki ataupun saran. Tamong Teungku Syeki. Kot, nyoe sang karab rejim leubeh ka, kan? Memang seubeutôi jih. Meunoe mantong, bèk lé Syeki, lôn lakée pamit, bèk Syeki. Lôn idin lé beuh. Nyoe bateri karab abéh, hana paket pih karab abéh. Droeneuh hana neukirém-kirém, neupeugah neukirém nomor rekening keunoe keu lôn. Bah, hana neukirém droeneuh Syeki. Beuh. Saleuem keu droeneuh Syeki beuh, beupanyang umu droeneuh. Ya, semoga perjuangan droeneuh kan beumeulanjut nyan ban. Ya, beuh, beumeureumpok dua teuh, beumeureumpok ramé-ramé teuh uroe nyoe, ta-eu uroe nyoe. Kan hana rekening di Syeki beukirém keu lôn. Nyang sambung. Lôn tok dari keudroe ku. Kamu dong hana pasukan. Beuh Syeki, Teungku Hos lôn treun lôn nilai beuh. Kadang neupeuék soe, neupeuék Teungku Putéh. Meuhan neupeuék nan soe neupeuék. Neupeuék Teungku Rimueng Juah siat beuh. Dan tolong Rimueng Juah neucok neupeuék watèe siat. Jroh, terima kasih. Neuyue langkah keu watèe aja keunoe. Jeuet lanjut Teungku Syeki. Kon. Lôn sabe-sabe lôn peumulia ureuëng droeneuh. Hai. Ureuëng droeneuh. Nyang ka putôh-putôh. Putôh su Syeki. Nyan hana lé Teungku Syeki. Ka putôh su Syeki, ureuëng nyoe geurah. Nyan apa jaringan nyan? Nyang ka neuputôh. Putôh-putôh. Hana apa jaringan, lakée idin lôn lé beuh, kadang na ureuëng laén nyang neuék. Nyang meunan. Jroh, jroh, jroh. Meunan. Jroh. Ya, teungoh pakai Bang Barosa atau Ustaz Muhammad dan Teungku Zaki dan room yang terutamakan. Nyang keu nyan lakée. Nah, ulôn Teungku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Amang Bang Poros. Nah, ulôn Teungku host. Rimueng Juah tulông nyueng gaki watée. Tamong Bang Petrus. Yes. Nah, aduh. Hana deuh beutôi-beutôi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, yo, Bang Petrus. Abang lôn ka trép that. Oh, atuk ho, atuk ho. Na, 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 di hati abang dah. Nah. Kiban Zaki hoi. Na, ya teuh ulée droe nyan. Zaki ho, cerita unu takat keu sigoe lé. Kacau dah. Zaki pun sambung malam nyan lom. Sandro na Bang Petrus. Ui, peugah Zaki unu ko, lôn hana kudeungoe. Panyang that, ka lheueh jeuem ka Bang Poros. Pui peugah, pui peugah. Nyoe host nyoe. Klinik, klinik. Apa min klinik? Klinik. Menteri Gerakan Aceh Merdeka. Ya, meunan. Bereh, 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 bereh. Ya, bagi nyang peuubat luka, ya, ya. Hai, klinik. Apa ya, ya. Peugah Zaki, peue nyang peugah Zaki? Le, le, cuman, menurut pemahaman malam nyoe sang ka agak teuarah menurut singoh pasai peugah. Ka jroh. Meunan singoh pasai? Nya, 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 nya. Jadi geupeugah masalah seruan tanggai 26. Hal nyan soe yue tanyoe kan. Nyan kan ureueng yue lé. Ureueng di luwa, di luwa lé geuyue, 'oh watèe keureubeuen rakyat singoh kiban. Nyan dan peugah. Ha. Nyan nyang sangat, sangat hana taindahkan kan. Nyan teulapeh Bang Petrus. Boh kuota that-that lé kan, ka 15 thon kan, nyang pulom kan. Apa? I Syeki meunoe, ya, hana keuteumé toh air putéh ilom nah. Jadi, geupeugah pun aku watèe kadang mé, geupup-pup nyoe, geupup-pup jih. Geutanyoe kiban cara jinoe deungon ka damé nyoe, damé nyoe kiban lé seubeuna jih damé nyoe. Nyoe keu sitalu. Nah. Sitalu tanyoe. Ma, alhamdulillah, geupeumulia mantong lé Allah. Ya, nyan piôh hék that, Bang Petrus, piôh hék that. Hana hék-hék jih, meunurot keuheundak po nyan. Ha, beutôi. Ureueng nyang pun ureueng prang lé, ngon bapa putéh ureueng prang, kan? Jadi, watèe peubeurak sikureueng lapan nyan. Ya, ya. Ka mita aneuk beudé keudroe, dumpu keudroe teuh. Ya. Jadi, meunurot peugah reuloh mandum. Nyoe maté mantong. Padahai mantong cuma Syeki bak pom-pom nyang kongkon, ikei pih hana galak kucit, bèk sampai keureubeuen ureueng. Ya. Ikei pih peugah baroe Syeki, meunyoe na peukeureubeuen lom bansa Aceh lom, kei lawan droeneuh.